Hello, mga ka-Jots. Ito na nga, papunta ako ng San Carlos, pauwi. And we're navigating along Villasis, Malasiqui Road na lagi naming dinadaanan from Carmen and T-Flex. So, bigla akong napalingon sa kanan. May nakalagay na, nakasulat na signboard eh. Pero man-made lang, parang plywood. Nakalagay eh, to